Dus hummer des Loch do. Des kemmer doch ganz bestimmt zumache, irgendwie. Also, is net zu. Bei der Runden. Sag des, do weiße Dier her. Do oben genauso. Damit es zusammenpasst. So, dann müssen mer allerdings noch den Türrahmen aufpassen. Pass auf, des Eck do hinten. Bei dir do ei. Schon, oder? Ja, genau. Des neie Schreibeck. Do könnt ma des Regal. Oder wart emol. Wenn mer's so machen, ha? Was sagst du dann? Net besser? Der Leuchter. Geh mol durch. So, die Gitarre. Die werden mer noch umverfrachten. Denk des, die steht do besser. So, der Schachtisch. Mann, steht do besser. Und ma könnt natürlich noch en Tisch uffie tun. Und den Grill. Dann können mer grillen. So, wie schaut's unten aus? Wir bräuchten noch etwas Farbe, tät ich sagen. Farbe und Lampen. Pass auf, Wohnzimmer. Nemm ich do hier. Einen Anstrich. Des wird drin. Scheiße, die Qual der Wahl. Oder eine Tapeten. Eine Täfelung. Das waren die Mauern. Ja, ich sag mal, ich bleib bei einem Anstrich. Grad die Frage, wen nimm ich da? Wir haben weiße Tischdeck. Das heißt, da darf ein bissel Farbe drin sein. Gottes Willen. Katastrophe. Du, wart einmal. Da muss ich ein bissel nachhelfen. So, was sagst du jetzt? Bissel freundlich, oder? Haben wir's da schon? Ach so. Okay, Männer. Das war schon mal das Wohnzimmer. Fehlt natürlich noch ein bissel Deko, gell, aber es kommt so. So mit der Zeit. Meine Küche. Ja, pass auf, der Boden passt schon mal. Aber die Wände. Wobei, hier Probleme, ha? Scheiße, passt nur ein bissel rein. Wenn ich das so mach. Das zwei. Und den anderen Rest mach ich weiß. Warte mal. Jetzt hab ich's, das klickert schön. Jetzt is weiß. Mach ich erst einmal. Jetzt mal die Sieg, oder? Wobei, Fliesen da hinten. Macht das gut? Scheiße. Wobei mir das ehrlich gesagt zu viel Fliesen sind. Wobei, schau, das so. Das ist gut, ha? Eine graue Küche. Mal geschickter. Zeig das. Schlicht und einfach. So, jetzt hätt ich noch gern. Du, wart einmal, die Fenster da. Weiße wollt ma. Dort in die Mitte. So, wie schaut denn aus? Was sagt denn jetzt? Geht schon, oder? Geht einmal. Wir sollten vielleicht noch ein Dach drauf klatschen. Um Gottes Willen, schön. So, da kann man die ganze Sache noch anpassen. Wobei, so ein flaches Dach. Oder das da. Wie haben sie da? Ein bissel flacher, gell? Ich mach's einmal so. Zeig das. So, jetzt brauchen wir noch dringend Lampen. Da ist doch finster. So, für das Scheißhaus. Ganz einfache. Die nackte Birne. Geht immer. Die Hauptsache ist, man findet die Kloschüssel. Wobei, da haben wir schon. Da fehlen mir nur die Tapeten. Kommen gleich. Im Flur heraus gönn ich mir ein paar Wandlampen. Das hält nur, schon, oder? So, im Schlafzimmer vom Nick Alto. Ein Punktstrahler. So, siht ma da was? Schon, oder? Wobei, siht ma nix schön. Die Katastrophe. Der werd zwar heller, aber mei, passt nix. So, der Punktstrahler. Wobei, im Grunde brauch ich grad da vorne Licht. Weg das. Und da rum nimm ich dann, nimm die gleiche. Is hell genug, schon, oder? Zumindest da rennt sich keiner. So, jetzt haben wir wieder die Qual der Wahl mit dem Wandbelag. Da brauchen wir auf jeden Fall Fliesen. Haben wir schon, nicht das. Kurz und schmerzlos. Schön grün gehalten. Heraus dem Flur nimmi an Anstrich, oder? Wobei, der da, hä? Die Wand mit Sockelleiste. Müsst ma grad noch bissel oppassen. Wobei, das dunkel, hä? Machen wir einen Gang. So, in Hellblau. Gefällt mir das. Fliesen. Glaub ich nicht gut. Leder und Pelze passen da nicht, ne? Ich glaab, ich mach's so. Wobei, wart emal. Die Sockelleisten. Die passt mir nit. Hätt ich gern aus Holz. So, die Wände sin weiß, oder? Oder e bissel grau, oder? Passt scho. Dann hätt ma grad noch die zwo Zimmer.